Taeao manuia i lenei aso Lulu mai lau Samoa Entertainment TV i Apia. Tala tuliloa, ua le mafai lava ona toe lele mai le Samoa Airways lea na afaina i savili malolosi i le malae vaalele o Fitiuta Manua Amerika Samoa i le 2 vaiaso talu ai. Ina ua oso i tua ma le malae ma afaina ai lona pito i luma i le pa o le pau, aafia le peapea ma isi vaega na faaleagaina o le vaa. E leai se isi na maumau ai se soifua vagana le pasese e toatasi na manua ma toe manuia. Ae o le vaalele i le taimi nei ua amata ai galuega laveai e pei ona saunoa le Ofisa Sili, le Susuga Fauoo Fatutielu ina ua tatou fesiligia talu ai e malaga mai inisinia mai Kanata o le kamupani na latou faafoua le vaalele. Peitai taua e le Pulega o le Malae Vaalele Amerika Samoa ina ua tatou fesiligia foi o le vaalele sa faia i ai suesuega i le mafuaaga o le faaletonu. O le vaa lea na faatoa uma lona galuega faafou e faitau miliona, 2 vaiaso talu ona toe fealuai ae oso i tua ma le malae vaalele ma faatafa ai lava a o faia suesuega a le Pulega o le Malae Vaalele a Amerika Samoa. Ua faamautinoa mai e le tatou paaga, o le vaa e le mafai ona toe lele mai i Samoa i lona tulaga aafia o i ai, ma galulue ai inisinia po o tagata poto faapitoa mai Kanata e faatino le latou galuega talafeagai mo le saogalemu o tagata uma. I nisi o tala, o lo o faamalosia mai pea fautuaga o le Pulega o Fui Mu mo le atunuu e faaeteete mai i le faatupuina o se afi, talu e 2 lava mu soosoo i le motu tele i le vaiaso talu ai. E pei o le mu lea na tupu mai Samalaeulu i le aso 8 o Aokuso le Aso Toonai, ae vaiaso mulimuli ane aso 15 o le Aso Toonai foi, ae toe mu lava le vaega lava lea o Savaii ma manaomia ai se galuega faatino mo le taofia o lena afi mai le sosolo. E ese mai le isi foi mu lea na tupu mai Falealupo ma tali atu i ai. O nā faaletonu uma na faataalise atu i ai le aufaigaluega mai Upolu i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O nā faaletonu uma na faataalise atu i ai le aufaigaluega mai Upolu i le faaiuga o le vaiaso. E aofia ai fui mu e 12, o loli e 2, ma mea faigaluega e faaaoga o le tapenaga mo le faamoemoe ma le au faasalalau. Sa toe valaau foi le aufaigaluega uma lava i Salafai mo le galuega a o talitali ai le taunuu atu o le fesoasoani atu i Upolu. Ua faaaoga ai nei foi e le FESA le mea pueata mai le ea po o le drone e iloa lelei ai fanua ua aafia i le afi mo le agai tonu i ai o le aufaigaluega. Peitai, o le galuega fai faatasi a Fui Mu atu i Upolu ma Savaii lea na taunuu manuia ai le faamuta o le afi taofiofi mai le sosolo i le faaiuga o le vaiaso talu ai i le faaiuga o le vaiaso na tea nei e pei o pei ona lipotia e le Pulega o le Ofisa Fui Mu. E usi mai le faafofoga i se vaega o le fonotaga a le Palemene i le aso ananafi ma le toe fesuiaiga i totonu o le Vaega Faaupufai o lo o taitaia le Malo i le taimi nei, i ana Minisita ma Sui Minisita. Ua uma ona faamanuia i le Afioga i le Minisita, ua uma foi ona faamanuia i le Afioga i le Suetusi Sili, a o lenei taeao, matou faamanuia atu i lau Afioga i le sui usufono. Lau Afioga Tuia Puafuatogi le Toa, ia ulufale mai le fiafia o lou alii. O lea ua tatou mafuta ma tatou militino ona o le tofa na ae le faautautaga a lou itumalo e te afio mai nei e lalago le faigamalo aua le tautuaina o Samoa. O ou mama na, tagai ae ai o le tai, o le feau folafola o le taeao lenei, tatou talitonu i le tatou valaauina, ma o le tatou valaauina o le manuia lena mai le Atua. Ou te faaaogaina foi lenei avanoa taua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faailoa aloaia atu ai le faafofoga mai a Samoa, aemaise le aofia i lenei Palemene i lenei taeao, toe fetuunaiga uma o tofiga o le Kapeneta, ona o tulaga ua tulai mai, ua manatu ai tatou te fetuunai muniao i le mea sili ona talafeagai i lenei taimi a ua aulia ai le 10 masina talu ona tulai le faigamalo. Ona o tulaga foi o fesuiaiga o iuga o faamasinoga, ua toe fetuunai ai le Kapeneta e faapea, ua faamaonia mai le aso 26 Me 2026, o faailoga aloaia ma le tofia o le Afioga ia Honourable Mulipola Anarosa Ale Molioo e na te tauaveina le tofi Sui Palemia seia maea lenei Nofoaiga. ina ua maea ai le faamauiese o le Afioga ia Honourable Toelupe Poautele Poumulinuku Onesemo ona o faaiuga a le Faamasinoga. O le aso foi lea ua tofia ai le Afioga ia Honourable Tea Peato e avea ma Minisita o le Kapeneta na te tauaveina le Matagaluega o le Fono Aoao Faitulafono ma le Komesina o Sulufaiga. O le aso foi o le ua tofia ai le Afioga ia Tuia Pua Fuatogi Letoa e avea ma Sui Minisita i le Matagaluega o le Fono Aoao Faitulafono ma le Komesina o Sulufaiga. O nisi o fetuunaiga o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Muamua, Komisi o Galuega a le Malo, PSC, o le a tuuina atu lea i le Afioga i le Sui Palemia, Honourable Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le Komiti o le Faatulagaga o Totogi a le Malo, o le a tauave lea e le Afioga i le Sui Palemia, Honourable Mulipola Anarosa Ale Molioo. 3. Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei FESA, o le a tauaveina lea e le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, Honourable Vaaoao Salu Alofapo. 4. Faalapotopotoga o Mea Tau Fale, Samoa Housing Corporation, o le a tuuina atu lea i le Minisita o Aiga ma Agafesootai, Honourable Moefauo Julius Akui. 5. Nofoaga faapitoa o le Toefuataiga o Tupulaga Talavou, Olomanu Centre, o le a tuuina atu lea i le Afioga i le Minisita o Aiga ma Fesootaiga, Honourable Moefauo Julius. 6. Komiti o Sikolasipi, Scholarship Committee, o le a tuuina atu lea i le Minisita o Aoga ma Aganuu, Honourable Aiono Aleki Ekeloma. 7. Pulega o le Faafoeina o Casino ma Taaloga Faitupe Eseese, Gambling Control Authority, o le a tuuina atu lea i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa, Honourable Fata Ryan Schuster. 8. Komiti o Petipetiga, TAP, o le a tuuina atu lea i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa, Honourable Fata Ryan Schuster. Matafaioi fou o le a feagai ma le Palemia. Muamua, Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, MWTI. 2. Pulega o le Suavai, Samoa Water Authority. 3. Faalapotopotoga Malosi Tau Eletise, EPC. 4. Pulega Tau Afu ma Taulaga, SPA. 5. Faalapotopotoga Tau Vaa a Samoa, Samoa Shipping Corporation. 6. Pulega Tau Felauaiga i le Laueleele, LTA. 7. Kamupani Vaa a Samoa ma le PFL, SSS. 8. Pulega o Malae Vaalele, Airport Authority. 9. Kamupani Vaalele a le Samoa Airways. O isi matafaioi, Vaalele Savili, Civil Aviation, Fuafuaga mo Pulega o Nofoaga Taulaga PUMA ma le Pacific Forum Line PFL. O Minisita Lagolago mo le Palemia. Muamua, Honourable Moefauo Julius. 2 le Afioga ia Vui Iiga Sione Iiga. 3 le Tofa ia Tautuave Seiuli Lafaitele Taititi Valoaga. Ma le lona fa, le Tofa ia Asiata Tavui Tafu. Minisita Lagolago ma le Afioga i le Sui Palemia, Honourable Pauga Teumatavui Talalelei Pauga. Minisita Lagolago mo le Minisita o Eleele ma Fuagafanua, Honourable Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o fetuunaiga na a le tatou Kapeneta ua manatu e tatau ona fetuunai, ina ia soo le fau ma le fau ma ia alu i le autafeloa tapenaga a le tatou faigamalo. Le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa, Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt i le fonotaga a le Palemene ananafi. Ae o tala na o le taeao lau Samoa Entertainment TV, tulilo mai ana tala i Vaifanua i le afiafi a nanei.